Ebikudhuko bino byenhigiiremu abakyala okuva mu biketezo oba ebidhindha eby'endhawulo nga kwotaire n'amasomero agatali ga nsambo ndhala era bano bonabona benhigire mu nteekateeka edh'okukumba ku lunaku lwaibwe olw'abakyala wano mu idhindha. Mu kwinama omukolo guno mu butongole, abakyala bano basoose kubona nga ate basabira omukyala munaibwe Sipiika wa Palamenti Rebecca Itwala Kadaga. Era esaala eno ekulembeirwamu Sheikh Yusufu Lunaabala, County Kadhi wa Butembe, Kadaga abe nga aira engulu. Allahumma ashfu ummina Kadaga, Allahumma ishfu ummina Kadaga. Abakyala mu ndhogera dhaibwe basinze inho okulajanira gavumenti ku nsonga ey'esente dh'abakazi dhebakoba nga dhino ntono inho. Sente bawa abakazi ntono ate ebibiina bingi. Ey'omukisa omukyala ow'edinda Loy Katali akoba n'ekizibu abakyala kyebasinze kubona nga ate bagana mu idinda n'eky'obutale obw'ebintu byebatana. Honourable Minister, oboine abakyala byebali kola balina work, they have the skills, what they need is the market n'okubongezamu akasente basobole n'okusomesa abakyala bandi tusobole okuva yetuli tweyongere awandi. Omugeni omukulu ku bikubiko bino abaire minisita w'ensonga dha Karamoja Moses Kizige era ono abakyala bagumiiza nga gavumenti bwejja okubona nga ate ebongeramu empiiya basobole okwekulankulania. Mu cabinet we put aside a lot of money eri okwidha butereevu ku byalo. We are adopting the village, the parish model development program. Esente kujja kubaawo, the money will be available. Mu ngeri n'endala, n'abakyala ab'Enjeru municipality ghale e Buikwe boona leero bakuze olunaku lwaibwe olw'abakyala era eno tawuni kiraaka wa Njeru munisipaali Yusufu Mulombo abasikire okwekumira ku mutindo ogw'obuwangwa n'enono waire nga abandi bali mu bifo ebinene mu gavumenti. Cultural aspect in terms of achievement ojja kuba ogisudde, so nga ate abakyala to the best of my knowledge baali baweereddwa omukisa culturally nga babakulembeza. Omugeni omukulu eruuyi eyo abaire minisita w'ensonga edh'enda wa Kyabazinga wa Busoga Oweekitiibwa Joan Kiito Machola era ono asabye bamaama okuzaala abaana bebasobola okubona nga tebalabirira. Banange tubitiriza okuzaala, tuli kuzaala bana tuzaire. Aye omuntu wakoba oti Katonda yeyampa, be Katonda takuwa baana kubamalayo munda atyo. Olunaku luno lukuzibwa buli enaku dh'omwezi nga 8 mwezi ogwokusatu buli mwaka ensi yeva okumaikanga, wabula gavumenti edh'ebitundu dhoona dhaweebwa akawagamya okuteekateeka olunaku luno abakyala basobole okubona nga ate beyagalira mu nsi yaibwe. Musulo Robert Lugwire Agule Mulobi Dolini lwa Baba TV Amakombe.